«Школа чолы» тіп чӧрім республиканың прай город-аймахтарында пасталыбысхан. Апарчалар аны чонға полызығ пирҷең устаныстар. Іди август ай тооза аймах учреждениелернің тоғынҷылары, идінҷектер, олаңай даа чон чуға чуртап чатхан сӧбірелерге палаларын наа ӱгредіг чылына тимнирге хабасчалар. Ӧӧнінде канцелярияның, тетрадьтарға, ручкаларға, артынҷахтарға даа амғы туста илееде ахча парыбысча нооза. Уламох кӧп палалығ іҷе-пабаларға аар чухча. Пу кӱнде Асхыс аймаандағы чонға полызығ пирҷең устаныста андағ сӧбірелерге хабазар кізілер табылча. Іди пір тоғыс пірігізі кӧп палалығ пір саңай ӱс сӧбіре сыйыхтар читірерге тимде. Полғанында ла читілер сигізер пала ӧсче. Таныхтирға кирек, Асхыс аймаандағылар чылда нинҷе-нинҷе аймах полызығлығ чӧрімнер иртірчелер. Оларның пірсі «Іҷенең пасха іҷе» адалча. Аймахтың чуртағҷылары наа алай постары киспинчеткен чахсы кӧрімніг кип-азахты ағылчалар. Сидіктеніс чуртапчатхан семьяларның кемнің ахчазы читпинче, олар пеер килчелер, кирек нимелер алыбысчалар. Кемге кирек кип-азахтар, ну, ам школаға тус чит пари. Могут пісер алдыра килерге и ниме, кирек нимелер кӧріп алып аларға. И ещё кемнің кип-азахтар андағ пар, киспинчеткен, пісер алдыра ағылзыннар. Кип-азахтар, чтоб арығ, ниме, состояниеде полғаннар. Ну, чтоб следующий кізі кизерге можно полған. Тасхахтарда кӧп сабазын кічіг палаларның тонанҷағы чыыл партыр. Костюмнар, чайғы ӧдігістер кӧп пала ӧскірчеткен іҷе-пабаларға уғаа тузалығ поларлар. Улуғлар даа кисчең кип-азах пар. Асхыс аймаандағы чонға полызығ пирҷең устаныс андағ оңдайнаң ідӧк чур чох халған улусха хабазарға кӱстенче.